Nemat Demadar. Don emar de petra c'hoari ganit niveren miz neve amzer da vilen vernugen. Ya, en Puis rolet neus- de misebrel, neus I- bedini B3, c'est vite au vil noir nugen, c'est tu. Ya, La ben a con. fin... Yo, en rolet don eus ar petra c'hoari ganit awards a se oan en rolet da vilen vernugen. Ah ya. Fin, c'est tu la con et niveren en ewean. Pugur. Ya, les oujom ket eus a lusk un andre miz, men e kestrik. Non, ne ket grevus. Gikezigon. A ternozon. A gevel boaz et klaskon n'or rekomz diwar ben kaleier. C'hoario a getrewal. Je tue. Demdei, ur ben Ya. trav zo dalerat pugur non eus en rolenman bet a boepel. Guire. Nor emis c'hwerver e oa bet ur bern kaleier. Pugur e oa bet un Nintendo Direct d'ar zeiteg a vis c'hwerver. A zo bet dipitus evit ur bern tut. Ya. Ba yo, tout dud Ur war bern a tut. zervije danetra tout. Ya an dud ar c'hortoze Metroid Prime pe nous on kepeta. Ya, hag kaleier diwar ben Zelda Breath of the Wild daou. Ya, guire. Pugur e daouvil un war nugen e deabla rumata c'hoario Zelda pempla tregon ar c'hoari. Setu ar c'hoario. Setu e changé d'an dut chet traouli an ganze ped an eus bet netra. Ya, a krogede, zoken an Nintendo Direct ne lavar ve fenetra dir ben Breath of the Wild da o nekeze. Ya dam jonj ou ase. Vid ma ve feket sponte d'an dut tamm, lavar. ya. Ya, ken dechel a ra, mais... Ya. Ma ya, ma vit paska d'an effet de Diablo ae ve fet dipite d'an dut. Ya. O defe c'hoant patoun a baden eus onjal. Oh, c'est vo ar fin Breath of the Wild da o. Vel se... Je tue. An dut ne el font kebez a dipitet. Ya. Enfin, bezo tut zo bet dipitet mem eus tra. Me bon. Ya, vel just. La ket voir goz diwar ben, enfin war ze goude. Evel boaz e kroget gant bon tu denon e Smash Bros, trew c'hoario bros, zo war les PC pe les trinoal war Switch, nor Fall Guys, The Square, Ah ya. tout se. Bon, mais non, enfin, peraket, hein, mais non ket a inept en bet. Mais ne ket dreret an trev de denusan, viton. Mais meus kavet de denus, viche Famicom Detective Club unadaou war e diavez Japan, pugur ur visual novel, nor setu. Se zo ma c'hoste wib, zo lawen. Un dra zoezus a zo bet Mario Golf, Mario Yeah. Golf newe. Se oa fentus a dir hortas. Nor, bon, même eus jons pe ur c'hoariet da Mario Golf war Nintendo pe war a triugen. Bon, ne ket ma doare c'hoari kareton, mais peraket. Bidare a plij de Mario Golf. Ya. Ouz pen oa un doare istor, non? An istor. Non. Meus ket son jio, be oa dra iskis. Mo se. Apez a zo fentus e bezo ur mod liez c'hoarier, l'air neus kenem da c'hortos e c'hoari fe an dudal. Nor ur sort redardek, quoi. Ah ya. Zo fentus. Mm. Bevo Tales from the Borderlands war Switch. Bevo c'hoari an ved Neon White ie gant Annapurna Interactive. Se blanc iskis ur 9 PS gant karto hag an design oa iskis un tamm. Oui, meus ket son José, mais perak pas. Ya. Bevoye Bruderes No More Heroes 3, mais ne ket ma kenabet a pez a blij di, mais cool bepret. Bevo ur remake deus Mythopia war Switch. Disper, no la c'hortozeze. Ba bevoa tut a oa laouen. Ya. Touloulou. Disko e debet ie c'hoari rol newe e mod Octopath Traveler. Ah ya. Also anvet evit poen Project Triangle Strategy, Star Wars Hunter, ur free-to-play. Modal andra zoezus a oa Knockout City. Ur sort Yep. dodgeball
Ja, bah, de demez der d'Amazon, je peux tu de Ah, croire vers Twitch, enfin, payet gant EA. ok. EA, igné? Ja, evite Ja. ze blante de Denus, mais bon, qui est meilleur que ze. Ja, bah, mais à pez a bigeni, ouais, en design, quoi, quand voudran bepred fentus gwelet a ipinewe a tout, enfin, Ja. Bevo ie World's End Club hag ar c'hortozan force pegemen pugure et penaos un dra bennak a niche galet be an ijinet gant ma empen clan pugur et krouer dangan rompa auken labourat gant krouer Zero Escape noch genre uvré ar visual novel quoi. Biggest crossover of the century, Ah bah ya, penemen. C'est tu vel juste et ar c'hoari ar c'hortozan ar mion. Bevo pe bezo déjà, mais ar mariseo deus laret et vicher stum bouest evit Hades war Switch. Gant bonus tout, enfin DLC machin. Ur stroll, enfin doare astrol le soirée au Ninja Gaiden, bon. Season Pass vid Hyrule Warriors n'aurait ni monde on eus arrête bah déjà vicheredim kregi da c'hoari mais gant penaos an vet déjà. Para Hyrule Warriors, Age of Calamity. Age of Calamity, carré. Mais bah ne va plus gurom kraouillet po pem seconden bah non ket de la bande da c'hoari c'hoaz mais an de benag. Se-tu ton pedant Bah adreistol Splatoon 3. Mais gotos. Ah, bah son ket mais son dit pas échu. Mais non, pugur Splatoon 3 ou Andra. Mais pugur on o zalet en temps, ma pez oa meleret. Splatoon 3 ou Andra fin. A oa dir hortos penamen. Orre, spoilet peptra. Spoilet peptra. Penans bezobet traudi war ben Zelda, mais war ze blond. Neus plijet da denemet estregeton, fin estregeton. Skyward Sword HD. N'aurait mezo et twez en 3D no de skavet mod Skyward Sword. Dam jonge on niverusor, mais bon. Pesazo, bah, neke cause, n'aurait meus ket rentra d'ober du stu, fin. Neket, enfin, si tu gavant ket dedenus ce cas de remake du stu. Pesazo et vos Joy-Con super braw. Vous lui en mettre dans le pari. Ok. Bref, non, c'est. Dam jonge. T'as le fait poulek la cat Wind Waker à Twilight Princess var Switch à var Azeblan bezo tout à l'heure et vaut la quête IV Wind Waker d'HD hag Twilight Princess HD var Switch yé mais bon. Ah ok. Bah pegur e c'hoaraioù a blij kalz muioc'h d'an dut enfin vel me de demes var Wii U ne be c'hoaret gant den bet. Vraiment sympa ya. Vraiment de Twilight Princess. Mais ya juste. Mais c'est-tu vraiment enfin pour l'électré et fait la 4 var Switch bah lié quoi. Blaues Dovi Lunarnugen dam jonge evit Nintendo et ar blaues Acham n'aurait pas eskregi benafin pu recro Games Mars pe misebrel zoken. N'aurait dam jonge ekers ar blau après on ram da Rousou d'Urban Trail du Urban Pemple à Tregon Zelda quoi. Ok ya. Piraket ya. Juste rad la 4 Wind Waker HD hag Twilight Princess HD war Switch. Barz matze voir sortra un tombel Mario 3D All Stars après. Ja, gure. Puis war. Voilà de vous. Ah n'aurait ya Andra dir hortos a gren a oa Splatoon 3 hag a zo kroget. Doare iskiskenon viche beleret Mad Max oa ketan mebet Splatoon. Fallout Splatoon. Ya sais-tu. N'aurait fentus en erger dam jonge voir Splatoon normal mais fentus oa en doare da ginip quoi. Meus kavet cool. Mais ya mes gouder et bah déjà tu as vu d'arrendre Splatoon 1 à Splatoon da ou zori car memestra. Ya. Ze aze barzar pez nos goulet gant Splatoon 3 bah be oa armoun eve, kartenoun eve, mais un sentiment de meus oa memestra hag Splatoon 1 a da. Meus gouder fait trav de denus d'ober, tu fait ober loden un terme de Left 4 Dead, pe nous on capetra, enfin trav fait de mer quoi. Ya, matse vos ouez adeno.
Ya, gure. Neus ket gwelet kalz ar c'hoari. Vit poent fin Splatoon a oa bet naipi newe super cool, pa oa bet diskuliet, hag gwere se blanke, ya setu. Dam jo kalstud ar c'hoari c'hoaz, hag ingal, me veket newe set kalz ma zo antimon. Ben non. N'oc'h en tamm iskis. Ya. Setu, evit Nintendo Direct ar zeitek a vis c'hoer ver. Da c'houde. Ez eus bet d'ar bemoar nugen a vis c'hoer ver ur State of Play. Hag a zo neuze un abordenn gant Sony, evit komzi ur ben traoù PlayStation. Ya, zelet moi. Ah, t'es a zalet, me ma ket zalet. Ba, demzonj moi zelet genre net skinyaden pen ravese. Ok. Noc'h ba, mem eus ket notenet kalz a dra di war benze, pug ur oa kalz c'hoario a bet gwelet dija, pe... Ya, dreistol. Finz ket eno newe deus traoù a oa bet dija meneget, quoi, pe... pa de ar Games Awards, pe traoù. Ya, ba be oa Knockout City, de square. Ya. A an dra nemetan a oa newe a oa c'hoari sifu, oc'he. Ya, ze blant kefal. Petre dija. Sonj peus eus a loden barz Old Boy l'er ma vez o lachatut gant ur barzal. setu. Ba, setu, sifu. Ya, dres. Ya. Noc'h ur c'hoari em gant, me meus kejans hag fin meus kejans mat. Me ze blant tout dre brao. Ya, ba an design a zo prap war, quoi. E perak pas, spi meus et eo emez diavez PlayStation ye. Ya, dam jonj. Ya, ma boude zo bekoz ya Stravkoz, Deathloop... Ba ya, setu. Oa kalz Andra Final Fantasy VI remake neve. Ya, Oddworld, Oddworld, fin bonne, tout se, oa be meneget dija, quoi. Ya, setu, netra ne... Noc'h netra ispicial. An de war l'er, me pebez mis c'hoer ver santus. Da c'hoer war nugen a vis c'hoer ver e eus bez kignet ur Pokémon Direct, noc'h Nintendo Direct ispicial di war ben Pokémon. Hag a zo kroget gant ur super inspirational video, lerat wa lala petra zo c'hoar veet e pempl a war nugen evit ar c'hoario Pokémon, a tro dro d'ar c'hoario Pokémon. Noc'h be oa ba keleier a skeudeno, dreistol skeudeno newe deus New Pokémon Snap, a de yo emez d'an dregon a vize brel, noc'h ben gochemenet meus evel just. Pugur an c'hortos grons ar c'hoarimañ. Noc'h finia diskouet o deus un tamm ar mod d'ar c'hoari, bevo doare eo da chañchar skeudeno, da ran an e gant an dut kad like a tout un tamm roedat social fin setu ben a fin e reon ur Pokémon Snap, mais tamm li an met gant ar bed a vremañ, quoi, noc'h ne kefal. Ya. A goude tre oal vit gwelet a fin ober skeudeno disevel, gwelet ar Pokémon o Lugerni a tout se o fin bon. A bep seur tre o newe. Pez a zo mat, pugur ma un tamm gant viche rail shooter evel Pokémon Snap hag viche ket kalz tra ouspenn, noc'h ez pilmeus o un tamm... Ba ya ouspenn eze gant tu Pokémon Go a tout, enfin zo pred radober, quoi. Gant a logik kemer skeudeno hag eus ar Pokémon. Ya, pen da ben. Gouteze, noc'h ya... nous on ket ma rebe komprenet, me deabla pempla war nugen ar c'hoario Pokémon, ar blamañ, pe bez blawez. Ya, ok, da crossover Zelda Pokémon. Be pi war. Fin ge ou ben a fin. En ostum. Bevo remake de ce Perle à Diamant, noc'h oa de demez e daouvil 16. Noc'h perle scintillante hag diamant étincelant. Sais-tu? Bon, enfin, remake, quoi. Mais gav dedenus pugur ma ket c'hoariet d'aremañ. Sais-tu? Pugur an studi RS hag ma ket ar ken vid ar c'hoario video. Ket. Noc'h vin laouen o c'hoari gant aremañ. Hag ar zouezordenn a oa ur c'hoari newe vlam hag epep ken ver. Hag a zo Legend Pokémon Arceus. Doare open world et Sinnoh.
Gant ur sort ben a fin Nendro Engunel, enfin Asiat, hag mais pen da ben Breath of the Wild Table, quoi. Sais-tu, a crossover Zelda à Pokémon. Ben a fin a pez oa bet kroget barz ar Pokémon d'IVA, mais an dut a oa dipitet pe yor e c'hortozen just a war ar c'hoariero quoi pen da ben open world a tout, a ben a fin oa ket neuze ar c'hoarimo a respond tout an tamm d'an dut quoi. Ya. Gant zavran, mais e jonjan en ur c'hoari Pokémon VC, mais a boué ar Gamecube, quoi. Mais en ol, il y a de Ya, juste. Mais n'aurait... Ah. Là ouais non, y est. Sais-tu. Évite en direct Pokémon à Wakul. Dahoudé. Et ce spit ar Pégase. Ya, ar Pégase, da lunen var nugen. Ya, n'aurait skignadebe d'ar mecher seit eg aviz meurs. Hag eilem bornordur ar Pégase a oa. N'aurait ar Pégase evidare na... Oui, un ket petre komzad on oa du ar bense war l'ene. Nous on ket. Marteze. Ar Pégase a zo lid evit rai prijo da... Well an c'hoari o vidéo bet zorvet e France. N'aurait war Square a lidoal e broioal hag en ozoez ar Games Awards. Ya. Roed eve ar prijo gant akademiez ar zo a tekniko ar c'hoari o vidéo. Izili an akademiez a zo tut a vicher hag eus pen 1300 ane a zo hag a vot ol evit ar Pégase. Sais-tu, nous on ket da gent an ar tre wal. Non, bah tu zo rayon tom pes ar c'hoario ava renk quand tu es begonez ar prise bras, enfin voke Marcel voke red an ol brijou. Non, voke gwed an ol, mais n'ored prijo ispicial a war a zo megov keveriet gant lidoal da square. Casque de deux ober traouen tom disanvel, quoi, vite nem disanvel a deus ar real. Ja, vel just, mais da square bezo ar prise evit ar gwell an c'hoariz ar vet gant studi arien. Ya. C'est zo pli just pugure la gwarwell et ce skalzik skolio trop dro da c'hoario vidéo et France à tout. Ya. Hag kalon eka megov et kalon ekaus quoi vid an dut se. Enfin vite en ol. Une an vid ar zon, en istor, ar bet, zoken en duden, fin treo en tamm disevel quoi, deus ar prijoal, neus ket ur priz evit pep doar e c'hoari quoi, neus ket ar gwell an c'hoari RPG Ya. hag n'oc'h megov e ken koulz. De resto, le skate trawar c'hoario vid berse. Ya, vel just. Ya, vel just. A c'hoario meneged ar muiañ ar blamant a oa Tell Me Why gant Dontnod Entertainment. There is no game wrong dimension gant Draw Me a Pixel. Haven gant The Game Bakers hag Microsoft Flight Simulator gant Asobo Studio. Rewal a oa i vel just, mais a remañ a oa an vet pepler pedost quoi. Ya. Sais-tu bon, evel a lidoal e zeus bet diskoet c'hoari o dazon hag tammo kel a oa deno bet filmet e studio yogal a tout fin Ya, Casque de deux ober an tamm vel ar Games Award pen a fin. pen da ben. Mais gure oa de denus que mon a velet an tamm penaos re an traoer studio use e oa an tamm disanvel. Ya, même Ok, skavet oa pli just a lo denose. Dre vaz. Reseven neus Eric Chahi ur priz a enor. Ya, digant Roselyne Bachelot. Ya. Ar fiche. Hag e doa ket c'hoaz tapet ar c'hovid d'ar marese. Ya. Figurez oa resised. Tous les gens ont été testés à tout. Puis on doit masque les bêtes war a leuren. Sais-tu, mais d'arn brasan an dut a oa round e vidéo prezegen ket war a leuren gant ar pleur a genige an treo hag a meus an kwedi an o. Salomé. Dra benak, Salomé, ya. Ah ouais, un tamm cringe, mais fentus, fin nous en ket. Même meus an doa ete neri digez eviti. Ok. Nor Eric Chahi nous on ket ma komzer dio ar ben, mais ma tse ze stud oui un kepiwe. Ya, neus e c'hant peus e rafen. Ya, ma fel di. Neus Eric Chahi zo une eus diroet e une an Another World pel zo. Foulala. Et un eg a pe war egen. Ah, Oaz ket ya, ganet roaz? Manke ganet. Tu nous e aze e ragistor ar bed. Pen da ben, hein. Daini dans le béton.
Anoe c'hoari de gret berz bras, aneus lancet, me c'haller lar un cinématique plateforme, da rade ar c'hoarioù saven cinématique. Pel flashback. Ya, si tu flashback, zo unan aneo, zo bet aouenet gant Another World, morvat a goude rik chain eus diroet aze gant tout d'ar studio, gant infogram, Heart of Darkness, a oa ar meme stil, hag a oa plijustre, aze mo ar c'hoariet gant ar c'hoarize pa oan bin. Ok. On a gablij din kalz. Merci, rin vers Twitch, un dé. Ah, ya, c'est vachement cool. Chetu, a goude neus gret raktres wal, neus eia avel just, raktres a oa, unan eus a raktres ou a va renki a oa Paper Beast. Ya. C'hoari a oa besavet evit ar VR. Ya, ta setu pez a oan an vant Setu, mais ar blaman, enfin, ed av vidugen et de demez evit ket VR, quoi, evit un c'hoari normal. Ankenus Spontus. Ya, se dra beza bea iskistre, enfin, aze e pen d'arben dra un temps marzel a tout, enfin, d'amzonj. Bah, evel kalzig a zaverien c'hoarioù vidéo a goz, quoi. En effet, le kedo mont bar studio braz a gwelloc'h ede ober c'hoarioù un temps marti eskis vel Frédéric Grenal pe tud mosse. Ya. Pe zo dedenus pe gur ben afin e enfin, stu c'hoarioù dizalc'h a genik traoù disanvel pe pret. Ya, pas de mal. Hag setu, eus ket trawal da l'art divar ben Eric Chahi. Non, bah, megov lid a zo bedie un doare da venegin a lies e vikorea kalz ar gwarnamant. Ya, just. Dre anteroriez ar CNC vit produire c'hoarioù vidéo a tout se. Non, très bon. Bon, un temps poner ma teze, mais gwire e mod menegi, enfin... Mais évidemment, du da des ferroan nem lança et c'haller kaoshi gourioù gant ar CNC. Ya. Sais-tu, bah, nous on ket ezo lawen gant an disoc'ho dre braz, mais zo lawen e viche beder bern prijo gant Tell Me Why, puisque, bah... Ya, puis Don't Nod. Ya, hag meus ran c'hoari gant ar c'hoarise. Ya, non, mais, bah, damzon, je me soaret gant c'hoari ebet oa va ar renk. Non, mais son ket eus an ebet. eul. Ne, bon, an tamm 10 e blan. There is no game a neus roet din ran spontus. Ya, meus ran c'hoari da There is no game, adrestol, enfin... Seulvi ma klevant komz There is no game, seulvi meus ran c'hoari pe gur e ver spoilet bun, quoi. Ah, meus ran c'hoari a rok beza spoilet. ya. Puis ben afin e tout ar principe ar c'hoari a zo an tamm... Bah, e beza souezet gant ar pez ar c'hoarvez. Bah, ya, hag, bah, fin an nebeut tre oa meus klavet, enfin, meus klavet diwer ben ar c'hoari, a lake an an da c'hoari, da jonjal e Doki Doki Literature Club, noc'h Ah, ya. c'hoari da Doki Doki ma peu d'un tammik amzer da gol. Ya, se tu as evielse zo memestra, quoi, rabat selet penoz ar c'hoari ar c'hoari vit Ah ur non, souezet. fin penoc'he ma peu de ket c'hoant c'hoari zalit eus unan ben ag o c'hoari, mais Ya. goude vo plijout ur beken o c'hoari, quoi. Sais-tu, bah, Haven, on oa filmer ma gwelet kalz tresadenno, skedenno a tout dija hag ze blanc plijus ie. Ya, dirouerien o deus gret c'hoarioù all a rok, moa c'hoarit gante, meus ar zantimant... Enfin, ar studio an avezen mod, setu gant dedenet gant ze. Mais, enfin, var ar ze blanc, e memestra, bah, l'histoire 40T, zo un tamm kuku, enfin, se meus klevet komz. Ah, ya Fury o deus dirouet, a oa ket tamm ebet ar memes c'hoari. Fin nous on ket leden moa un test di ar benze, el are Haven, bon, bah... Oa l'histoire 40T, quoi, oa rabat... Klasque, ya, setu. Ok. Mais nous on ket, enfin, mais de toute façon, je fais la wenda c'hoari ou span e c'haller c'hoari da zaou. Ya. Tu veux clasque? Ya, pas juste. Sais-tu, nous on ket a gagné... Bah, an ni neus bet ar priz evit ar gwelan c'hoariz avet gant studiarien zo Symphonia, non? Oh, meus ket sonj ze. Ka voudren par fin e pa da lid e kaven e ze blant e brao, noc'h e klask a rin gozo triroc'h. Sais-tu ton pedan? Ou an ket kalz trewal da la rat? Non, mais ket fall déjà. Ya, avel just. Bah, oa ket a chu gant ar c'heleier. Non. Be chomre un dra all, dan driwar a vizmeur, se eus bet ur dra gant Square Enix, ur Guinea Gordon, un tombel State of Play a tout, meus ket zelet, tamm ebet, oui, an ket por a zo bet aret, estreget, ez eus bet diskouet, Life is Strange, ne oui? Ya.
on vet True Colors, fin en mystique. Noch c'hoari gant Deck9 a neket gant Dontnod. Ah, neket Dontnod? Non, noch se zo a bouez, pugur noch Deck9 nos gwelet Before the Storm. Ya, mais aze e pendaben en istor neve, non? Ya, pendaben en istor neve, oui. Podal Before the Storm, oa stur prequel a tout. Ya. Ok. Mais, ya, noch Before the Storm a neus ket plije din kemen, quoi, noch Ya, ok. meus un tamm gant. Mais war me mostro an istor a ze blant newe vlam, noch on de denet me mostra. C'holiet e voir plach an vet Alex, dam jonj, orin asiat. Hag a glas kompren penonz e marwad ibreur hag a oa veoan en ur gumuniez un tamm hippie chelaret. Ya. Setu hag i galout dei a ze blant bean zant tout from an dudal. Ya. N'oc'h e c'hall en klas ke vese, n'oc'h e lag da jonjal e film Pixar, oc'h vice versa. Mais gars, ouz pen oa gant liouio a tout. Bah, on devait être True Colors. Non, mais qu'est-ce qu'on j'ai désir? Bagay au penaben, mais du stu me jonjel. Vice versa a c'hoari. La cadre en nom da jonjal lié et meur astum galout a zo bar zaïs atorni vite goulen attendu ta tout c'est. Ya, penoz, elle a une noire, bezo traum oseye, non? Mais la marales, classe divinut, pesert. Ah, ya, gre. N'oc'h bon, pendaben dra al fe plijoudi. Ya. En ol rano a vo laket ergolo me meus de. Ya, ze kefal. Ya, ne kefal, mais... Bah, meus ket jons. Puis Bars Before the Storm, moi tri epken, non? Ya, terran a oa Bars Before the Storm. Après, oui, enquête. Mais en estum gavon iskis pugur... perak kenderel do berwario estum rano ma res peptra me meus de. On doit red a gontans au dissemel, quoi. Ya. Vel ur stirat ar peptra assemblez. Da welet. Mais oui, enquête par zo belared a Rendal et pas d'un dra Square Enix, rien. Ouais, j'en ket. Ma thèse est très cool. Ma pli da c'hoari au Square Enix. Même eus da edoù ar BlizzCon daouvil an vernugen. Benafin e ket beudit kwek kalstra, just Blizzard Asgard Collection. Da la rede adem bornet remaster c'hoari o koz Blizzard neus e The Lost Vikings. A zo cool, a neus a wenet a c'hoari video Dreist Train. Rock'n'Roll Racing a Blackthorn. Rock'n'Roll Racing. Ah, mais ya, on y voit c'hoari var Super NES. Ya. Ah, oa gant Blizzard, oui. Chetu Burning Crusade bars WoW Classic, ze ne ket dedenus, enfin, zon tamm iskis WoW Classic, mais Benafin est juste WoW gant dale, enfin, komprenan ket mat. Diablo DAO et Remaster. Benafin oa netra neve just remasters. Oa ket dedenus tre, skoennou neve Overwatch DAO zo betier, mais bon... Diputus drevraz meus kavet, enfin, y'en est oa netra neve. Mais chetu, vel sema. Dommage. Setu vid ar c'heleier, nue, me peus netra daouz pena. Ah non, mais oa ket fall dija. Daouz tagen tos rand komz zi ar ben ur c'hoari pe maraini? Bah, gaout ar eskrei gant tima fel dit. Bon. N'oc'h rand a gomz zi ar ben Super Mario 3D World a Bowser's Fury. Dans daouzeg a vis c'hwerver e de deme c'hoari newe Mario. N'oc'h gazo Super Mario 3D World a Bowser's Fury war Switch. Diwan d'ar vout de abla pem pla tregont Mario a oa. Der d'ar vout. N'oc'h Super Mario 3D World a oa c'hoari Wii U bedem bannet e daouvil trizek. Nam boa ket prenet. Mais c'hoari an alies e levraoueg gant ar vugole, pa d'ar vakans o skol. Setu e c'hoari an ven un tammig dija. Hag a zo pli juste tre da c'hoari da veur aini. Pur e c'haller fin fentus tre, pur setu red e komz. Hag a wechoù zo unan ar revion, pe re c'horek, c'est un fin fentus e. Me meus c'hoari a vo korvet an man, n'oc'h Super Mario 3D World a zo evel just ur c'hoari zaven, pigur ur c'hoari Mario. Hag e 3D, a Rendal lui ket an vet 3D World. N'oc'h red e tizout fin live e n'ur l'an mat a la ran e ne bourien.
evel c'hoari saven Mario. Fin c'hoari Mario, ben fin. Pep live eus terstereden da gorvout, koachet en lerio eus alive, hag ur siel. Setu ma fel d'an dut ober kandregan, quoi. Pe war c'hoarier pe c'hoarierez ar c'hal c'hoari assemblez, hag eus perzio disevel, n'oc'h e c'haler c'hoari Mario, Luigi, Peach a Todd, n'oc'h e tudeno everk Mario. Pepinin eus barregecho disevel, n'oc'h e revzo a Bion, revzo a lam pat pelor, pe uelor, travese. N'oc'h e a wechou e ranker jonjal, alivement vo e sort gant tuden a tout. Hervez an doare zorved a live. Evel just pugure ur remake pe ur remaster an zon ket e seus treouz pen, n'oc'h e c'haler implich an amiibo vid kajiko, c'hoari an linen, bez eus ur mod vid tapouskedeno, posub c'hoari da veur-aini e live o Captain Todd, pe zo ket posub gwejal. Setu. Hag andra everk deus a c'hoariman zo eus neil c'hoari, n'oc'h e Bowser's Fury. E l'er doare open world bihan, l'er ma c'hoarier Mario, evel just, hag e ranker ken labourat gant Bowser Junior, a ben jikour Bowser, n'oc'h e zo fentus. Torgede gant ur doare kounar oc'h e a laknean da zistruch peptra, gwasoc'h e get boaz. Setu ret da stum astro bihan e stum kijer, e pepler be di igor men eke braz. Betek be an prez da dalan deus Bowser, gawechou e tivun Bowser hag e lava pepler tout. Neil c'hoarier a c'hell kemer fin penons c'hoari pers Bowser Junior vid tagan e borien a diskoachant an zorio. Sekrejo e nendro a tout, me bon evel boaz e neket ur gwir eil c'hoarier, enfin eil pers, quoi. E kentor doare jiko riskis. Fel barz Pokémon Let's Go hag Mario Odyssey a tout se. Neket ur gwir c'hoari co-op, quoi. Ken labour. Setu, tampedan. N'oc'h a gwed meus ur video ar YouTube gant Bowser's Fury, ma fel d'ar mandaolet, me war ze blant neket dispar ar realite. Ya, me traoare vid kompren peze ar c'hoari. Ok, cool. Ma fel d'ar gwelet. Hag ma teze e streaming Super Mario 3D World ur mare bedak. Ya. Salut. Mod. Neuhe c'hoarin meus da galzigat draou, me ur c'hoarig bihan, meus c'hoariet gantan, an vet Half Past Fate. Ah, me ya. Moi klevet komz barz en trip en zon ket petra, enfin ma klevet komz dija, dir ben c'hoarize. Moi dede ar c'hanon pegur e savet an ur stil a blijdin kalz hag avant braoutre hag a zo an meskach daoude a 3D a zeg an endro e 3D hag an tudenou pe an objedou e sprite daoude hag an effejou goulou moderne ze hag avant zoun ket perak me kevout a ran braoukenan traoze hag ran meus c'hoari d'an ol c'hoario mose zo ket ma neket douariou a blijdin genre Octopus Traveler hag a zo ur JRPG de blijkedin hag a ze Half Past Fate a zo an doare visual novel gant an histoire 40 zo traoù ne ran kazi, enfin neket an doare Ya, ze zo marrik sanset. Ya, setu. Setu, me dre ma oa braoueston meus c'hoari da c'hoari a pli justre, evel just, enfin an c'hoari savet mat tre. C'hoari, hor visual novel, mais visual tre, puis enfin le drasar visual novel, ne met skodenou a testen, a he pen da ben, enfin vol ar point and click, quoi, mais gant evel just buior a histoire a nebeteur a luziadelou. Luziadelou bihan a zo, mais gant ne met na bek vit lakad ar anout da gomz gant tutenou a gleiz a gazioù. Neus netra luziet pen a fin.
Setu, neuze brao estone, an tudennouz o fentus, an istor zo moutigawar, aze e pendaben, arabat gorto strao spontus vel Life is Strange pe c'hoarioù Telltales, ahe e pendaben an istor 40 moutik, setu, pez veke gwelet alies ar c'hoarioù vidéo par via pa an istor 40 zo traoù skrijus ar c'hoarvez pepred. Ahe tamm ebet, setu, an istor moutik, tut yaouank a vremañ, millennials. Noch un ket yaouank ken, Ja, evident ozo. tu très bon là, quoi. Plus juste, bad kepel, pas d'oudra diver, peterer benak. Meus ket sonj pege ben amzer meus laket, mais setu, tu zo damzon, je meus laket du peter dao petri brantat, c'hoari. Evit e chui, quoi. Setu. C'hoari a fait son vidandu da leur bourg. Ya, pendaben, c'hoari bezo an istor hag e chut buon a setu neus ket dortal, puzo bezo ar bern easter egg da gavout, ma fel d'or a c'hoari bezo, ma fel d'or furchal peptra. Ya. Genre bezo lapinet d'amzonj kez d'al liveu pempred, neketrao peuzistre. Setu, etre peder a c'hwer vez meus laket, morval meus laket pederer, neus an tamm miror hag ar pez meus laret. Ya, mais bon, la kom diwech diver pe... Ya, setu, neus leket ur revelzi, neus ket da gameplay dreistor didal, mais brao eston, plus just moutig an istor, setu, mare plus just, azimp. Setu, la kadra da vous c'hoarzin. Mad. This action will have cute consequences. Ya. Ma gorne neus ket consequences gant ar pezrez, mais... mais mestra. Setu, neus eva orziater a Nintendo Switch. Mad. Setu. Vid Half Past Fate. Disfa. Ur an peus komz da c'hoarial? Ya, meus ket jont sperog, me krogedon da c'hoari endro da Pokémon Café Mix, a zo ur free-to-play, pe free-to-start, ou yankere... kentor free-to-play, monstro. Dar war nugen a vizeoen da vilugen oa deud er golo, war Switch hag penons pet gomzerio a tout, kentor treo ezoup, quoi, drevaz. Et no revel ur free-to-play klasel ez eus ur bern doareo da bean vid mon oaro, que treo vid lakaat an dud da 10 rei bemde da c'hoari a galagan. Dar voudou liamet gant treo ar c'hoarve, prantoj ar bla a tout. Setu, n'oc'h e modal. C'hoari RP, c'hoari RS a jikour ar plarioan gant ved lea da veran ur c'hafedi. Ben a fin, e an arvalien a zo Pokémon, hag an... ben a fin ar skipail a lor bourg, ie. Pe Pokémon neus galout ou disevel, hag doare o bouet a vestron gwellor, n'oc'h e deus kwer bezo reo a war prianti di ben o pred, reo zo a war prianti eva jotom, fin tout se, setu. Hag evit prianti ur meuz, e vegwed gant un doare puzzle, un tamm, n'oc'h en un hiver resis a dolio, e ranker ober liorjo gant memeus arwez hag a zo pen o Pokémon. Red eo ober ur sort linen Pokémon ar c'hiran posub, quoi, vit gant nit poan hag e tamm e tout d'ave an startan, n'oc'h e eus elfeno ranker distruch, hag an eke dezet, treo bonus vid don a ben, a tout se. N'oc'h ne ket gwellañ c'hoari ar bet. Posube iez evel strolorjo a ben c'hoari gant mignoned en linen, a kemer pers e deo a bord nebeud amzer, quoi. Vel free-to-play. Setu. Ben pers pennan a c'hoari a zo pen da ben an design a zo moutik spontus tresaden o Pokémon, me mod liwadur tout douce re. Yeah. Pastel a tout n'oc'h e glot mod gant ar bet se. Me non kezur e c'hoari fen pat pel fin ar remeus ke c'hoari da boe o spendek dewez hag o fel ket din c'hoari dre dendro. Setu. Ok. Modal, mais de demes neveso DLC diwezar The Binding of Isaac an dvet Repentance hag a ouz pen ur bern traoù da c'hoari.
Ze meus prenet hag un akroget d'ober gant d'ar c'hoari gant The Binding of Isaac. Moi ket tamm ebet ischu d'ar c'hoari dija, mais neuze klasket meus ben a fin akrei gant ur zaven gant Ur c'hoari ur den neve. ur c'hoari dan neve, mais bezo kalz, enfin ben a fin zo kalzre a draoù da adober neuze on distroet gant ma en roladenn koz. Ya. Setu meus ket kavet kalz traoù c'hoaz gant an DLC, mais c'hoari a ran war Twitch ur vech an amzer. Setu. Marad. Hag ozelet o stud o c'hoari The Witcher 3 war Twitch, on kroget gant ur bardien neve an New Game Plus war The Witcher 3. Ez eus pontus, ur eg emevo c'hoaz dek 1000 eur vez. Fin bref. A koskadare sa wechou. Neus on ket. Bez ur mod neve war geogeser ire bez Battle Royale gant ar pelder a neket a just ar vro. Ze setu ur bern traoù neve. Ya. Evit abuzi amzer. Setu. Ha te ur c'hoari oal ie peus neveso? Ba gaf kelini, non? Pe peus c'hoant ober a ze bezo it textoù zo dud mez a Ya, pentaben. Gant diroer yen peus zo an vet. Way Out. A Way Out, ya, Gub Brothers, Yeah. A Tale of Two Sons. Ya. Gronel ar Okay. c'hoari da ze alar e super na ze ro c'hoant. Me ya. Meus ran c'hoari ganit. Setu. Me pi oa, enfin, no bende. Ya, C'hellfon c'hoari endro. setu. Assemblès. Mais non, modèle... Non. C'hoari ran endro d'Animal Crossing un temps. Mais... C'est-tu tout. Mad. Ya. Ba setu no evit ar c'hoarioù, c'hoant peus komz d'ar ben traoaien ket c'hoarioù. Ya, peraket. N'oc'h noten meus trizra... Oui, enquête m'a fait dit komz di war ben eil blauez Hilda, puis on nous allait d'assemblès. Ya, e chuet on eus. Ya, e chuet on Ya. eus. Ba, ya. Bah, sais-tu, eil blauez Hilda on nous allait à ben ar fin. N'oc'h Hilda zo stirat bewad, zo skignet war Netflix. Gant eil blauez meus kavet matre. Meus kavet oa kalz temo un tammik tristor, fin... Ya. Gant dar empredilda gant imam hag penaos e c'hall a imam beoan an treo pugur Hilda zo emgar a war ben a fin. Me meus tra gant i mignonnet. Me meus tra gant doar e tudeno veo ganti n'oc'h Twig hag Arthur. Re ben a fin pepini neus un tammik ur ran evit la kado ar wel an duden, quoi. Ya. Hag oa dedenus. Splan, fin, meus kavet oa splan e oa... Hilda, ben fin, oa displijus a war gant an dud tro drodei. Re oa iskiz a war gwaledze barz ur film, enfin, ur stirat beoad, quoi. Meus kavet. Hag a zo vid ar vugale, an Ya. ostra. Mais juste. Sais-tu Traoal teus da larat. Ba non, mais meus ket zelet traoal estreget ze, enfin... Bon, moi, très bien de ma buée vers Twitch, je l'en kemisti rajout, en Ah, termes ya. de magie, mais... Elle t'avait ad Craigie, Canti. Zo ken trao Star Wars Bah, ya, pas osé de... Bah, de ce que trao Star Wars neve, Force Penos. Mais... Mais pas vous, mais bez vos The Bad Batch, tourne mes ben debut, nous edamson, je mets... Eze in mestra aux The Bad Batch. Ah, matre. Matre. Model meus gwelet ur film meus kovet mat, a oa ur film kebekat an vet Jeune Juliette, hag a zo ur bon teen movie pendamen, gant ur pleur yoank an vet Juliette, hag vet reliet e lycée gant e familh a tout, un teen movie klasel, mais gov e chanchen, fin ben a fin ar fet viche Québec, tout a changé un temps, fin, sais-tu, kavet meus pli justre. Model meus alet eus ar stirat Sharp Objects, zo ur stirat ber, diwar roman gant Gillian Flynn, an dra HBO,
Gam eus kovet mat tre gant Amy Adams. N'oc'h start kenan. Ur bern traoù spontus a zo emlar alcolegez setu un ben afin e istor ur galaouenerez a ve kaset gant I rener d'ar geriodenn l'erm deus bewet pa voyant. I familh zo spontus tout an du ergelc'h ar ger zo spontus ur ger deus ar su ar stad unanet n'oc'h en tamm gant tuyo gwenelour a tout. Setu meus kovet oa matre bezo kalz labour tro dro d'ar zonerez a tout se ya. Ok. Dedenus. Ya. Setu, évidemment très well. Bah matre noe. Ken ben trimis. Ya. Mais lardin gikezik e plech e l'air ad kavout ar c'hanout var internet. Off, bah war Twitter au content très nul. Modal war Twitch ma teze pa de ben pugurtos jikoret an on da gavout tu. Ya. N'oc'h a chug en YouTube a gazo. Super cause. Ma teze e c'halli streamant endro, fin streamant. Et vidar vech kentan c'hoari au Switch a les trinoal, pe hier c'hoari au PC. Zo c'herbez, a pez a fel odi ober. War ma chaden Twitch. Setu, n'oc'h ma fel d'ar. Ur blog te sivedan? Ya, ya. Ur blog meus ie, on devait zo ben ar geek. Nous ket martez zo chilavrienne na oui on ket peus ur blog. Mais ya, ma teze. Ya, n'oc'h ur blog Cause Noé, vraiment, plus gant kroget un klasso. Et l'air ma roan, ma lidio ar ben filmo, stirajo, ban notre recette. C'hoario vidéo, mais ralor setu, drevroz, levio, mais len an kekalz. Setu? N'oc'h de hit d'alen, ma fel d'ar. A te? Et bah même eus ur chaden Twitch an vet tornos. Et l'air ma streamant GeoGuessr, The Binding of Isaac hag Trawal, Little Big Adventure, marrement. Ya. Setu, un Twitter, tornos, meusket ken a vlog. Nem brant ket ken pen a jou. Setu. Mais ur chaden YouTube on eus betra c'hoari ganit, l'air ma velaket a vechou l'air ma peus laket da Let's Play Mario, mais l'air ma la cornive a vechou replay Twitch hag avant dedenus. Ya, setu. N'oc'h e touez ma teze e chilewit deus an abadenn war ar chaden se. Et Ya, damzon pugur e velaket an abadenn, tout là tabadennou d'aller, mais... Non. Ah bah ok. Ah gao, ma teze. Damzon chien. Bon. Mais Un doaret laket a veille, chilew il an est abadenn Ah zo var YouTube, mais juste. Ya. Et vraiment, m'en var Deezer, il y avait Deezer, Spotify, Ah, et mais tout. ya. Donc, il Zen arrête. an oa ket arret. Setu, tamm atam me klaskom Ya. diorori penons bedik petra c'hoari ganit. Ma teze ve font gwelet e gwell brodel ar brezhoneg. Ya. Ma bon, marteri, da m'en gad abadenn ar a nord. rok nous on ket. Ya, spimos. Mais bon, ken koz. Ya. Ya. N'oc'h zetu. Ur gant Twitter on aussi evit. Ya, hag ur bajen Facebook. Ya. Vite, force penons li remet gant an abadenn. Ya. N'oc'h zetu, ma fel d'ar 4 kilo. Setu. Et ma, ken ar rentan tro. Ya, ken a vo. Ken a vo.